Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Muke Gili TV, sekarang Bang Aceh pada di kawasan mana ini, Mak? Pulau Mas, pacuan kuda Pulau Mas. Pacuan Banteng. Pacuan kuda Pulau Mas. Pacuan kuda ya. Ini kita mau ada bajar yang insya Allah akan dihadiri oleh artis-artis tercemar. Cemar. Terlena. Kenal ya. Ya, Mak, gimana situasinya kayak gini, kita lanjut apa enggak ini? Ya, kita sih kepengennya lanjut terus. Ya, jangan jauh-jauh sini maju di. Suaranya berharap situasinya bisa lebih baik. Ya. Emang namanya cuaca juga lagi kayak gini. Allah udah punya rencana, tapi insya Allah mudah-mudahan malam kita bisa rame. Besok pagi, besok. Ya, besok pagi kita bisa ngedatangin pengunjung yang lebih banyak lagi. Kita udah berusaha pokoknya gitu. Kalau tugas emak yang penting ikhtiar, rezeki selain Allah. Nah, itu kita biasanya kalau emang ini nggak ini, apa nggak tutup. Kadang-kadang dapat dari yang kita nggak sangka-sangka, yang nggak duga-duga gitu kan. Ya. Nah, sekarang Bang Ucup sama Po Amel Comel. Abang nggak pulang-pulang, kalau udah ketemu jande, kagak inget di rumah. Bukan abang. Lu apa pakai sarung? Nggak ingetin yang gue. Nyawer dong, videonya mau cakep-cakep. Abang pengen kesini. Awas udah nyawer. Abang disuruh ronde. Enggak percaya, enggak percaya. Memang abang akal buaya. Pulang ngomel, enggak pulang ngomel. Emang dasar mulut lu aja yang comel. Sekarang ceraiin saya udah gak sedih. Mantap. Gue bosen hidup begini, lebih baik jadi jande. Cek jadi janda hobi. Abang baru 2 kali, Bang. Lu mah cita-cita itu. Ya kan amit-amit, amit-amit. Kalau lakinya kayak lu baru gua mau jadi janda. Tapi mudah-mudahan langgeng ya yang ini ya. Amin. Aminnya ogah-ogahan berarti kan. Amin. Tahu lagi lu, Bang. Bang, kenapa giliran abang gak pulang-pulang? Kalau udah ame yang muda, kagak inget yang tua. Bukan abang nggak mau pulang, nggak ingetin yang tua. Emang elu tua. Waktu abang pengen kesini, mulut lu bau toge. Gak percaya, gak percaya. Dasar emang abang akal buaya. Pulang. Bang, sini Bang, temenin gua. Sini. Emang dasar mulut lu aja yang comel. Sekarang ceraiin saya udah gak sedih. Gue bosen hidup begini. Ngapain aja 2 tahun nggak ada job. Jadi tukang seblak. Biasa nge-MC, nyanyi-nyanyi lagu gambang, Biasa Rizky megang mic, sekarang Project. megang codet. Ya, iya namanya pemerintah punya aturan, kita harus ikutin deh Mbak, kan Iya. demi kebersamaan gitu ya. Jadi emang nggak manggung-manggung, Boro-boro Bang, ya manggung. nggak manggung-manggung, kasihan deh lo. Emang situ manggung? Gue di rumah aja tidur. Bego. Sama Mel, orang semuanya hampir begitu. Tapi insya Allah ini udah mau mulai normal ya. Amin, insya Allah amin. Normal nanti panggung-panggungnya, hiburannya kebuka lagi, pengunjungnya banyak, hasilnya insya Allah jadi berlipat-lipat. Kan Allah pasti gantiin sesuatu yang tadinya berkurang tuh nanti dikasih lagi, insya Allah begitu. Kita ya. kan ikhtiar terus. Ikhtiar yang Kita penting. Allah yang ngatur segalanya. Sama doa, yang penting doa. Cuma enak Bang, nggak punya duit langsung nyembah pun pisang. Iya kali lu, gua emang orang ini ya. Kasih sesajen. Jadi Amel dagang online. Dagang online, apaan aja dah gua jualin, asal jangan jual diri. Ya. Jangan jual laki dong, Mel. Laki mah nggak laku. Dia dirinya nggak dijual, anaknya dijual. Nggak, nanti Dari situ kan ada masukan juga kan, yang Iya. penting ya. Ya intinya mah namanya kita tetap usaha aja. Bang Ucup nih nggak punya duit, nggak bingung. Ya, lu punya duit udah banyak simpenan. Lu tinggal minta aja sama emak, mak bagi duit dong mak. Gua minta sama ono, minta ini, pinjam sono, pinjam sini. Dia minta sama emak, emaknya minta lagi, balik lagi dia minta. Minta lagi sama siapa dia? Pokoknya kita kerja apaan aja waktu kita nutup gitu kan. Nah, insya Allah tadi begitu normal lagi, kita kerja lagi. Dan jangan, misalnya kita gini ya, kerjaan kita ini nggak bisa, nggak ada nih. Misalnya emak buka bazar, wah lagi covid berarti nggak bisa buka bazar, berarti gua nggak punya duit, salah tuh begitu. Ntar kalau mau kasih dari yang lain nggak jadi. Betul. Gue nggak ada panggung, gue nggak bisa manggung nih. Akhirnya gue kasih dari yang lain, nggak jadi karena kita Sekarang udah ngomong buktinya dia. duluan. Buktinya sekarang jadi tukang seblak. Ah, kan dari mana aja tuh Gue jadi rezeki. tukang sosis. Oh, pokoknya kan ada penghasilan. Gue parkir di masjid. Nah. Parkir di masjid, begadang nungguin sampai subuh. Mangap. Iya, mangap-mangap. Tapi ada aja tuh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya kan namanya hidup pasti ada yang apa sih namanya gelombang-gelombangnya Iya, begitu, nggak pasti mulus. Mungkin menurut kita doang kali. Lah yang di atas sana yang pada gede-gede, yang pada kelihatannya kan kelihatannya doang. Iya. Masalah hidup dia yang ngerasain pada kita nggak tahu. Ih, gua kan tahu Mel, kenapa gua tahu orang begitu hidupnya di situ. Gua pernah jadi tukang kebun di sana. Gimana kalau kita ngobrolnya di atas panggung? Boleh nanti kita lihat. Ini kita nungguin Ayu Ting Ting katanya lagi di jalan. Iya lagi. Mau kemari? Mau ke Indosiar ya. Nanti ada kita panggil yang sekarang lokal dulu. Ya kan, yang penting ada gebur-gebur besok. Besok kita panggil full. Ya Mas? Iya. Erupsi Project besok ya. Nonton. Jangan sampai kagak. Jangan sampai kagak besok. Di sini biasanya rame ada kuride, apa sih? Kuride, kapride. Kapride. Nanti rame, mudah-mudahan laku semua, laris dagang. Amin ya Allah. Yang mau nandak, yang mau ngakak, kan malam datang, sekarang datang. Tapi kalau malam gua nggak tahu jaminannya apa. Kalau besok pasti. Gimana? Ya, pasti. Nah, besok insya Allah datang, kita joget-joget di sini. Pagi-pagi itu jam 5:30 udah di Udah. banyak orang pada jogging, Nandak-nandak. jogging pada lari pagi. Ya, oke. Sekadar informasi, jangan lupa like, komen, dan subscribe di Muke Gile TV. Butik yang sedang berbunga, yang sedang berwarna, harus mampu.